Нумаях пулмасть Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен слечӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут йӗркелекен ӑмӑртӑва республикӑри 10 районти 14 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 14 ушкӑнран пиллӗккӗшӗ Вӑрнар районӗнчен пулчӗ. Кашниех тӑван шкул чысне ҫӳле ҫӗклессишӗн тупӑшрӗ. Командӑсем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслерӗҫ. Чи малтанах мӑнаҫлӑ кӗвӗ ҫемйипе ялав йӑтса стройпа пӗр тикӗс утрӗҫ. Слета хутшӑнакансем пӑшалтан тӗл пеме те пӗлеҫҫӗ, автомат сӳтсе пуҫтарма та хӑнӑхнӑ. Конкурса килнӗ ачасем маттуррине тӳресем хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Пурте ҫӗнтерме тӑрӑшрӗҫ. Спортра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та малта пулма ӑнтӑлакан ачасем ташлама та, юрлама та ӑста. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ парассипе те ачасем хастаррӑн тупӑшрӗҫ. Тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ хыҫҫӑн конкурса пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Тӳресем сӑмах илнине пурте хумханса итлерӗҫ. Кӑтартусем тӑрӑх, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ҫӑкалӑх шкулӗн командине ҫитекенни пулмарӗ. Слета йӗркелекенсем ӑмӑртӑва хутшӑннӑшӑн пурне те тав турӗҫ. Вӑхӑт ҫитсен Тӑван ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама яшсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫар ретӗнче иртнӗ кунсем ҫӑмӑл маррине, анчах ҫав вӑхӑт ҫын кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетнине, пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхма вӗрентнине палӑртрӗҫ. Республикӑри пограничниксен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Анатолий Шорников та сӑмах илчӗ. Уяв ҫӳллӗ шайра иртнине, йӗркелӳ комитечӗ аван ӗҫленине ырларӗ. Хамӑр тӑрӑхри чикӗ хуралҫисен паттӑрлӑхӗ пирки яланах асра тытмаллине каларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ.